Mayong adlaw mga kabukid. Natay mga pamaagi sa pagbaging sa mga tanom mga kabukid sama sa talong, sili at salugban pa nga di na kita kinahanglan og gasto. Inani lang mga kabukid. Magkuha ta og anak kadako, anak kalapad nga dahon sa saging. Ato na ibutang tunga po disa. Dayon butang po nato og tukog. Sugod po nato moyang lock. Yuta lang mga kabukid. Ang liso rin mga kabukid. Ana ra ka simple mga kabukid. Ato lang ibutang sa yang dapat nakahanger siya, nakahanger. Mo na yung resulta mga kabukid. Sure gid siya nga motorok. Kay kung ato ibutang dito sa field daan, posible nga kaog lamigas. Inani nakahanger siya. Di siya makaon sa lamok, di siya makaon sa manok, di siya makaka sa mga pato. Pinananaw na ito mga kabukid.